le ravin des coquelicots, dans un creux sauvage et muet, qui n'a pas connu du bleuet, ni de la chèvre au pied fluet, ni de personne, loin des sentiers des bourricots, loin des bruits réveilleurs d'échos, et fouillé de coquelicots, songe et frissonne. Autour d'eux, d'horribles étangs ont des reflets inquiétants. À peine si, de temps en temps, un lézard bouge, entre les jeunes pleins d'effroi, et les vieux buis amers et froids, qui fourmillent sur les parois du ravin rouge. Le ciel brillant comme un vitrail, n'y pend qu'un jour de soupirail, sur leurs lamettes de corail, ensorcelées. Mais dans la roche et le marais, ils sont écarlates et frais, comme leurs frères des forêts et des vallées. Ils bruisent dans l'air léger, sitôt que le temps va changer, au moindre quilon passager, qui les tapote, et se démènent aussi fort, sous le terrible vent du nord, qu'on dirait du sang qui se tord, et qui clapote. En vain, descendant des plateaux, et de la cime des coteaux, sur ces lumineux végétaux, l'ombre se vautre. Dans un vol preste et hasardeux, des libellules deux à deux, tournent et vibrent autour d'eux, l'une sur l'autre. Frôlés des oiseaux rabâcheurs et des sidérales blancheurs, ils poussent là dans les fraîcheurs et les vertiges, aussi bien que dans les sillons. Et tous ces jolis vermillons tremblent comme des papillons au bout des tiges. Leur chaude couleur de brasier réjouit la ronce et l'osier. Et le reptile extasié, l'arbre qui souffre, les rochers noirs privés d'azur ont un air moins triste et moins dur quand ils peuvent se pencher sur ces fleurs du gouffre. Les carmins et les incarnats, la pourpre des assassinats, tous les rubis, tous les grenats, luisent en elles. C'est pourquoi, par certains midis, leurs doux pétales attiédis sont leur adieu paradis des coccinelles.